asik sekali iramanya Melayu, duhai asik sekali. Gendangnya kulit lembu, sulitnya sulit bambu. Dangdut suara gendang, rasa ingin berdendang. Dangdut suara gendang, rasa ingin berdendang. Itu lagunya, lagu India. Hai merdunya, hai merdunya, merdu suara, oh penyanyinya, serasinya, indah gayanya. Karena asiknya aku hingga tak kusadari. Pikul bergoyang-goyang, rasa ingin berdendang. Pikul bergoyang-goyang, rasa ingin berdendang. Merdu suara, oh penyanyinya, serasinya, indah karyanya. Karena asiknya aku hingga tak kusadari. Pikul bergoyang-goyang, rasa ingin berdendang. Pikul bergoyang-goyang, rasa ingin berdendang. Tak kusadari. Pikul bergoyang-goyang, rumah dimaling orang. Pikul bergoyang-goyang, rumah dimaling orang. Derajana, itu lagunya, lagu India. Hai merdunya, hai merdunya, merdu suara, oh penyanyinya, serasinya, indah gayanya. Romanya rokaknya deh, asa marpucu-pucu kita. Gabi. Mulai ada mak nasir rohan kami, atau buat suilala, nak soalnya karong asauda, atau buat surala kita, namar pucu-pucu. Jadi mulai ada mak dia muamang, nang di dalam mula kamanon, satu atama nama dongannya muni pada danan, soalnya nak satu jabu, tongoni mak atajar kami. Ini tongan. Yang nakut tadi parumait tadi. Jadi di son rodo kami pasahat to tupak pak. Manupayamu lau mangula adat dio pasola. Jadi maning nasongo dia pe tupak na hubah kami doho tupak sia tonga-tonga ni pumuatna. Lasmar hamuna pakai hamu mai tu hape ahanna lau mangulu ya kahula-hulata ikolas bainomu rohani hula-hulata tu dongat tu unami di son nang anggaran dasar ni bungwata beda mang ma marulu pulung. Marono po lotong diki, anak dito gusti susti, abang sude
polisi-polisi Rono ang parutilon di ngolu-ngoluni Baik, Cak. Apa, Pak? Oras! Oras! Ambil. Masuk ke kantong. Ngapon na tuwa muna, lumubi apa sa ngapon ng Tuhani. Panginoon hamu ti Tuhan gugu, doho sa dani roha, lumubi holong na siya tuwata. Lima paki hamu di keluarga muna, asa buhay keluarga na berbahagia hamu tujulan nyarion. Jalahatan ipasa madokono kuday ng Tuhan muna dua. Asa dakani si torok main nai, tanggoman niya iton. Kahit tubuan anak mahamu tubuan boru torok, si tokka mapanahit mohiton. Alay paki hamu gabi. Asa ulung ni dak menai mangakak mangis jua dijauh pihamu naso jadi marmara dibeli penas maning di dia penas jadi mahua asa napuran tano-tano main nai rangging marsi ranggonga tumpe badat pada odau sai todi tama masih gonggonga saat ni pamerintah kami setiap hari kami mangula di ulon penasak ni pamerintah. Jadi di son sahalakau maronungan utusan sian SD itu 5 Jumatogu ala godang halangan akan nauli ya kadongan. Jadi tung songonope haroronami lumobi madiho ibu boru manulang las maroham ngia matutu tujulan nyarion di tupak tuhata ma pasu-pasu tu yana kota jala pasu-pasu najin alon sida nakin di bagas joroi Deo manuaing di bagasan nyon homa mo jalo tutok pake inang bo sri jadi si pas ma homa makeon las maroham kolang iman ata pasatami di haroronami batu hatta mana masu-masu mau lihat dong musei nang siapang otik maning sedia pior dai nang pak kematuna dinggan anggia mari pasu-pasu tu hatta rumah tangga muna babi keluarga na berbahagia hamu mau di jolon itu hatta song liman di jolonnya ke keluarga Tuhan dong aku di mobil para Kamis memang berusaha songonau bangga doa mereka muna nggak begitu jauh alai rela doa muna manyahi baru tahun cuma dikecewaan muna nak kita ngidoh doa mang di kemarin ini tiga dungon alai Nina dan boy ini agak kecewa dong akon memang dia jadi songonau kainang tumpe gadi ni ete marang gadi ni subang las rohamuna majalo nahun dang ya jadi di haroromuna kaya inang sidok mulai do auto hamuna